Moch, a mae'n bencampwriaeth, dim bencampwriaeth, gwerthu'r Pencampwyr. Phil Reid yn cadw cwmni fi o Aberteifi. Ti'n ddyn moch, ti wedi prynu dy siar a foch erioed, Phil. Sut mae hain yn cymharu? Mae'r ddoi moch i ma nawr. Doi moch i nhw wedi sbaddu nhw. Faint mae'n neud? O, reit. Mae'n o'r 300 ar y funud. Na, 170. 170. Yeah. A gynnar to. Mae'n o'r ddau... Edes i 280. 300 edes i, ynddo? Reit, dal i fynd. Ydy. Na fo, fyna ni wedi cychwyn nhw'n de. O, sy'n mynd e? Neb. Mae gen Myrddin poker face o'n un yn does. Ydy o'n hapus efo'r pris? Mae'n o'r head, Phil. Wel, ond mae cost lladd y benedol o fe, ti'n modd? Pit train crosses di hain, ynddo, fyna gig ganddyn nhw. Pit train cross wedyn ni, mochyn Cymraeg. Mae fi, mae drosodd, beidio drosodd. Ti'n fi'n credu bod ti mewn? 350 yr un. Dim yn drwg, ond yn drud, Phil. Wel... Dim digon drud falle i feddwl bod nhw'n foch a safon. Wel, twyd, wedd wedi cael y gwobr gynta fel pardel. Oedd. Oedd, ac oedd nhw'n sefyll allan hefyd, wel. Ond fe blei, mae moch o'n ansawdd, achos mae wedi cael 7 gynta, dwi. Do. 7 gynta. Wel, Phil, am y tro, diolch yn fawr i ti. Dim broblem i ti, Ron.